Türklerin Anadolu'ya girmeleri üzerine korkuya kapılan Hristiyanlar devasa bir Haçlı ordusu toplayarak Müslümanların üzerine çullanmış Antakya Prensliği, Urfa Kontluğu, Trablus Kontluğu ve Kudüs Krallığı olmak üzere Orta Doğu'da Hristiyan devletler kurmuş ve Müslümanlara çok şiddetli zulümler yapmışlardı. Büyük Selçuklu Devleti'nin Musul Atabeyi İmamettin Zengin'in istikrarlı çalışmaları neticesinde kısmi bir Müslüman birliği tesis edilmiş ve Haçlılar üzerine saldırılar başlamıştı. Müslümanların defalarca kuşatıp alamadığı Urfa şehrini İmamettin Zengi fethetmiş ve bu Müslüman ilerleyişi diğer Hristiyan devletleri de tehlikeye soktuğundan dolayı Papa'nın çağrısıyla ikinci bir Haçlı seferi için hazırlıklara başlanmıştı. Papa'nın çağrısıyla Hristiyan 23 ülke birleşerek bir Haçlı ordusu kurdular. Alman İmparatoru 3. Konrad ve Fransa Kralı 7. Louis orduların başına geçerek 1147 senesinde 2. Haçlı Seferi'ne başladılar. Bu yeni Haçlı Seferi'nin bir öncekinden daha iyi organize edileceği ve tek merkezden kontrol edilmesi kararlaştırıldı. Bizans İmparatoru 1. Manuel bu büyük ordunun kendi ülkesine hücuma geçeceğinden korkmaktaydı. Zira 1. Haçlı Seferi'nde çok fazla kalabalık olan ordu kontrol edilememiş ve Konstantiniyye'ye varana kadar bulduğu her köy ve kasabayı talan etmişti. Onun için 1. Haçlı Seferi'nden örnek ve dersler alınarak Haçlıların güzergahı üzerinde çok ayrıntılı bir savunma organizasyonu kurulmuştu. Haçlı ordularının Balkanları merhale merhale geçmesi öngörülmüştü. Her merhaleye Bizans ordusu birlikleri yerleştirilmişti ve bu merhalelere Haçlıların iaşe ve yiyecek alması için pazarlar kurulmuştu. Eğer Haçlılar herhangi bir karışıklık çıkarırlarsa Bizans birliklerine derhal askeri müdahalede bulunmaları için emir verilmişti. Bu tedbirler sayesinde Almanlardan müteşekkil olan öncü grup bu kez olaysız bir şekilde Konstantiniyye'ye varmıştı. Burada fazla oyalanmadan Anadolu'ya geçtiler. Anadolu'yu ve Selçuk ordularının stratejilerini ve taktiklerini iyi bilen Bizans İmparatoru onlara erzak, taze besin ve suyun tedariğinin çok zor olacağını bildirmiş ve tedarikli olmalarını tavsiye etmişti. Ayrıca beklenmedik anlarda ortaya çıkan Selçuklu süvarilerinin saldırılarına karşı tedbirli olmaları konusunda onları uyardı. Fransızlar henüz Konstantiniyye'ye varmadığından Alman Haçlılar Fransızları beklemenin gereksiz olduğu kanaatine vararak direkt Anadolu Selçuklu başkenti Konya üzerine yürümeye karar verdiler. İzmit'e geldiklerinde Alman İmparatoru 3. Konrad bu yürüyüş için Alman Haçlı ordusunu iki gruba böldü. Birinci ana Haçlı ordusu grubuna Konrad'ın kendisi komuta edecekti. İkinci grup ise ordunun ağırlıkları, sivil Haçlı takipçisi hacı adayları ve onları korumak için yeterli sayıda askeri birliklerle birlikte Konrad'ın kardeşinin komutasına verildi. Konrad'ın komuta ettiği birinci grup, 1. Haçlı Seferi'nde Haçlı ordusunun takip ettiği yolda yürüyüşe geçti. Fakat bu orduyu Eskişehir yakınlarındaki Dorileon'da Selçuklu ordusu beklemekteydi. 1097 senesi yani 1. Haçlı Seferi'nde Haçlılar tam bu bölgede Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan'ı mağlup etmişlerdi. Bunun intikamını almak için şimdi Selçuklu Sultanı 1. Mesud ordusunu aynı bölgede konuşlandırmıştı. Haçlı ordusu süratle Anadolu'da ilerlemiş ve yeterli erzak taşımadığı için Eskişehir civarında Dorileon Ovası'nda taze erzak ve su bulmak için bir kamp kurup mola vermişti. Hiç ayrıntılı keşif yapmadıkları için kendilerini takip eden Sultan 1. Mesud komutası altındaki Selçuklu ordusunun yakında olduğundan haberleri bulunmamaktaydı. Alman Haçlıların yaptıkları kampta süvari baskınlarına karşı emniyet tedbiri alınmamıştı. Selçuklu süvarileri bu kampa ani bir saldırı gerçekleştirdi. 20.000 kişilik bu Alman ordusunun neredeyse tamamı imha edildi. 3. Konrad 2000 kadar atlı şövalye ile kaçmayı başarmıştı. Muharebe meydanından kaçabilen bu 2000 kişi İzmit'e çekildi. Çoğu da savaşa devam etmeyerek buradan Almanya'ya dönmüştü. Bu sırada Fransızlar İzmit'e gelmiş ve Alman Haçlı ordularının perişan olduğunu görünce korkuya kapılmıştı. Anadolu Selçuklu Devleti sınırlarına hiç girmeden Bizans topraklarından yani güneyden ilerleyerek Antakya'ya varmanın mantıklı olduğuna karar verdiler. Bu sırada 2. Alman Haçlı bölüğü Ege bölgesinde Denizli ve Alaşehir üzerinden Akdeniz'e inmeyi denedi. Ocak 1148 başlarında güneye, Denizli civarına eriştiler.
Fakat tam burada yine Selçuklu ordusu pusu kurarak karşılarına çıkınca bu ikinci Alman Haçlı grubu da Selçuklular tarafından imha edilmişti. 7. Louis komutası altındaki Fransız Haçlı ordusunda İtalyan ve İngiliz Haçlılar da vardı. Diğer Haçlı orduları deniz yoluyla Kudüs'e gitmekteydi. Bu birleşik Haçlı ordusu Balıkesir, Bergama ve İzmir üzerinden yürüyerek Efes'e geçti. Bu sırada Bizans İmparatoru Manuel'den Selçuklu ve Danişment ordularının Konya batısında toplanıp Ege'ye doğru yürüyüşe geçtikleri ve bunun için çok dikkatli hareket etmeleri ikazı geldi. Bunun üzerine Haçlı ordusu Antalya'ya ulaşmak için yola koyuldu. Haçlıların 8 Ocak'ta Honaz Dağı'nın etrafını geçmek için Kazıkbeli'ni geçmeleri gerekmekteydi. Lakin Anadolu Selçuklu casuslarıyla doluydu. Haçlıların güzergahını tespit eden Selçuklu ordusu geçidin yüksek iki tarafını tutmuş ve bu dar beldeden geçecek olan Haçlı ordusuna karşı hücuma hazır bir şekilde beklemeye koyulmuştu. Nihayet Haçlı ordusu bu geçide ulaşmıştı. Geçit 10 kilometre uzunlukta ve yokuş olması dolayısıyla çok yavaş ilerleyen Haçlılar üzerine Selçuklu ordusu iki yamaçtan hızla inerek hücuma geçti. Haçlı ordusu beklenmedik bu saldırı karşısında paniğe kapılmıştı. Haçlı ordusu ağır bir zayiat vermişti. Lakin ordu çok kalabalık olduğundan geçidi aşanlar canlarını kurtarabilmiş ve kaçarak Antalya'ya ulaşmayı başarmıştı. Bu ikinci Haçlı Seferi Hristiyanlar açısından oldukça başarısız geçiyordu. Zira Selçuklu saldırıları Haçlı ordularının yarısından fazlasını Anadolu'da imha etmişti. Nihayet sağ kalan Haçlılar karadan ve denizden olmak üzere Kudüs'e ulaşmayı başarabilmişti. Kudüs'te bulunan Kutsal Kudüs Krallığı asilleri Avrupa'dan bu yeni Haçlı Seferiyle gelen Haçlı ordularını çok pozitif şekilde karşıladılar. Bu Haçlı ordusunun hedefinin ne olacağını kararlaştırmak için bir konsil toplanacağı haberi ilan edildi. Bu konsil, Kutsal Kudüs Krallığı'nın çok önemli bir merkezi ve Kudüs'ün limanı olan Akka yakınlarında Palmeras'ta 24 Haziran 1148'de toplandı. Bu konsilde konuşmalar ve müzakereler çok uzun sürdü. Konsülde Şam'ın Haçlı orduları için stratejik ve jeopolitik avantajları üzerine konuşuldu ve nihayet konsül Şam'a hücum edip ele geçirmek için karar verdi. Şam şehri ve bulunduğu bölge hukuken 1157'ye kadar ayakta kalan Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı bir atabeylikti. Konsülden çıkan karar Şam emirine ulaşınca Şam emiri şehri bir kuşatmaya karşı hazırlamıştı. Ayrıca Zengi Atabeyliği emiri Nurettin Zengi'den de destek istemişti. İkinci Haçlı Seferi'nin Haçlı orduları ve Doğu Akdeniz kıyılarının Hristiyan Haçlı devletlerinin orduları Tiberya şehrinde toplandılar ve Şam'a doğru hareket ettiler. Nihayet Şam'ı kuşattılar. Bu sırada Nurettin Zengi ve abisi Seyfettin Zengi ordularıyla Şam'a doğru ilerliyorlardı. Haçlılara geri çekilmeleri için bir ultimatom mektup göndermişlerdi. Haçlılar Zengileri iyi tanıyorlardı. 40 sene boyunca fethedilemeyen Urfa Kontluğunu onlar fethetmişlerdi. Üstelik bu iki orduya ve Şam ordularına karşı koyabilecek güçleri de yoktu. Bu yüzden kuşatmayı kaldırarak Kudüs'e çekildiler. İkinci Haçlı Seferi'ne katılan Hristiyan lider ve ordularının hiçbiri bu sonuçlardan memnun değildi ve katılan her bir Haçlı gücü lideri diğer liderler tarafından ihanet edildiğini hissetmekteydi. Almanya'da bu Haçlı Seferi gayet büyük bir yıkım olarak görüldü. Bu konu hakkında yazı hazırlayan birçok keşiş, seferin sonucunun mutlaka şeytanın bir oyunu olduğunda anlaşmaktadırlar. Bizans yani Doğu Roma İmparatorluğu ile Fransa arasındaki bağlantılar bu ikinci Haçlı Seferi sonunda gayet büyük hasara uğramıştı. Kral Louis ve sefere katılan Fransız Haçlıları İmparator Manuel'i Fransız Haçlı ordusu Anadolu'da ilerlemekteyken devamlı olarak Selçuklularla ilişkilerini devam ettirip onları Fransızlara karşı hücumlarında başarılı olmalarını sağlamakla yani Hristiyanlığa ihanetle itham etmişlerdi. Haçlılar Nurettin Zengi'yi karşısına almak istemiyorlardı. Bu yüzden hiçbir Sünni Müslüman devlete saldırmaya cesaret edemediler. En sonunda Nurettin Zengi'nin de hasmı olan
Fatimi Devleti'ne harp ilan ettiler. Haçlılar tarafından Fatimi Devleti'nin başkenti Kahire işgal edilmişti. Şii Fatimi Devleti hükümdarı mecbur kalarak Nureddin Zengi'den yardım istedi.